Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti regering e go teki neti meke dei hari ston naki spikri fu meke Wet Openbaarheid Bestuur doro. Dati meki dyonsro lanti e pristeri ensrefi wan eigi papira skrifi fu doro a Wet Openbaarheid Bestuur. A fosi konmakandra fu regeringsraad a yari di e opo, a wet disi e go de na talmenti. A wet disi no e go de wan browru ati di bigi moro ala ede, efu leki wan su de kwinsi ala futu. Moro srefi den kantoro, orga, instituut, wrokoman mu seti ete fu hori baka gi Wet Openbaarheid Bestuur di e go kon eresi. Pina fu bun dringi watra nái go de wan fuka moo na Kawna. Freida di psa wan nyun modo watramiri oso opo na La Liberté fu bigin sreka liba watra, meke a doro krin bun dringi watra. Ini wan yuru ten nofo watra e meki di sari gi 12.000 oso. SWM fu wi stin a wrokomakandra nanga De Watergroep, wan sreka watra orga fu bergi kondre. Granlanti prisiri soleki den borgu fu Kawna, bika a dei e doro dati dringi watra no sa pina moro na Kawna. Granlanti pramisi fu a 1000 SRD overbruggingstoelage nanga koerscompensatie fu 800 SRD di lanti wrokoman ben kisi, sa poti puru poti puru wan fu yu wan fu mi ferreken na ala mun moni. A so skrifi stampu na tripartiet akkoord. Solanga kruderi fu ala mun moni afersi salaris e waka, den toelage di kari e tan waka. Koerscompensatie e tan waka te 1 fu yuli 2022 tra yari sobun gi wrokoman fu particulier business wrokope. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.